Pamirsa, kahanan luu kiriman ring pasisi Kuta sida kapanggihin salami bulan Desember ngantos Maret nyabran warsa. Sajeroning utsaha nambakin pikobet inucap, DLHK Badung sampun nedunang 11 alat berat miwah 40 truk ngrahina antuk ngresikang pasisi sane sampun kaloktah puniki. Manut Kabid Pengelolaan Kebersihan dan Limbah 3 DLHK Badung, Ana Agung Dalem, kahanan luu kiriman nyabran warsa sane dados pikobet puniki trajek kapanggih ring pasisi Kuta. Punika mawinan paiketan Ida setata mautsaha antuk nampenin becik malarapan nedunang tenaga kebersihan miwah alat berat sakadi loader, beach cleaner miwah eskavator sane kawantu olih para relawan. Kantos mangkin sampun wenten 1.500 ton luu sane kaangkut saking pasisi Kuta, nanging luu kiriman terus rauh. Antisipasi, kita sudah siapkan alat. Jadi kita sudah siapkan alat, sekarang kita turunkan ada sembilan alat. Ada loader, ada ekskavator, ada Barber beach cleaner. Kita standby-kan sini, tetapi karena banyaknya sampah dan panjangnya pantai, kita sistem prioritas. Kalau sekarang di Kuta seperti begini, kita prioritaskan di sini. Jadi seperti tadi kita udah kerahkan tim penyapuan jalan yang punya jalur-jalur di jalan. Tiap pagi dia gotong royong ke sini untuk ngamili yang tidak bisa diambil oleh alat berat. Sore akan ada lagi shift dua, ngamili juga secara manual. Tapi yang jelas kita mengandalkan alat-alat berat kita, termasuk ada 40 unit truk yang mengambil setiap hari. Itu kita bawa ke tempat-tempat yang bisa kita kumpulkan sementara, STO-STO yang kita punya, dan secara rutin juga kita bawa ke TPA. Ana Agung Dalem maosang yening sayang ring luu kiriman sane mamargi ring interval warsane lintang, kawentenan luu warsane mangkin kakantenang pinih ageng, tur puncaknyane katarkayang mamargi ring bulan Februari warsa 2021 sane jagi rauh. Paiketanipun setata ngelingang krama antuk ngirangin nganggen plastik, santukan mawasana kaon pisan majeng palemahan. Agus Diatmika, Bali TV.